Ay Iṛumyen, ad tkecmem s ixxamen-nwen. Ad tkecmem s ixxamen-nwen. Avirus-agi yewɛer. Ixdem ravage la Kabylie. Ay Iṛumyen! Ay Iṛumyen! Tberkem! A tberkem, ah! Ahaw kan anda akka tellam tura? Ffɣet-d kan! Ad teggumam ad teffɣem! Tugadem lcovid! Ay ala tameṭṭut! Qqaren-as la covid! Ay Iṛumyen! Ad nejmaɛet a ddin Ṛebbi-nwen! Ay Iṛumyen! Ad tkecmem s axxam! A lcovid yewɛer! Ay ixdem ravage la Kabylie! Hey! Ay Iṛumyen! Anda akka tellam? Axxam iqewqawen, ah? Ad tagadem, ah? Ah, oui! Ay Iṛumyen! Ah? Xedmeɣ axeṣṣar i tmurt taqbaylit. Ad nejmaɛet s axxam. Ɣiwlet! Kecmet akk s ixxamen! Ssirdet ifassen-nwen! Ssirdet iḍarren-nwen! Ur tteffɣet ara s lkaɣeḍ! Ssirdet s waman! Ay kunwi akk i d ssebba! Ay Iṛumyen! Axxam iqewqawen! Ha? Xedmeɣ axeṣṣar ay Iṛumyen! Ay Iṛumyen! Aha kan kkret! Ad ken-ssufɣeɣ i leɛqel-nwen. Bla Ṛebbi-nwen ur sekreɣ lḥayat-nwen. Wagi umi qqaren Ḥmed Aberkan. Akka ssin iḥerq ddin Ṛebbi-nwen. Aya maḍu! Aya! Ɛesker Beɣdad! Dima ara k-din, ha? Aya nuḍu, nuḍu! Ad ɣelqem akk ṭṭwiqan, ah! Aya ddin Ṛebbi-nwen, ah! Kkret kan! Muqel, muqel, rewlen akk! Ah! Ad trewlem akk s axxam, ah! Ahaw kan kker sina! Ah! Akcem s axxam, ssirdet ifassen-nwen! A lcovid yewɛer! Couvre-feu! Ad ixewwafen, ah! Tugadem ad temmtem! Ayɣer akka nekkni la Kabylie ur nugad ara? Yerna kunwi tesɛam les moyens, nekkni ulac. Nekkni nesɛa ciṭuḥ uzemmur, sserɣen-at Waɛraben. D aya. Kkret ihi, ah! Akcem s ixxamen-nwen, ssirdet ifassen-nwen, s l'eau de javel neɣ s grésil, neɣ s la vinaigrette. Ah! Ma tesɛam l'alcool, yelha. Qerɛet n ccrab, afenǧal swit, afenǧal ssired ifassen-ik, afenǧal frit. Xaṭer ur d-ttafeḍ ara azekka, kulci yeɣla. La la la, yuli wass ṣbaḥ lxir, yuli wass ṣbaḥ lxir. La la la, yuli wass ṣbaḥ lxir, yuli wass ṣbaḥ lxir. Ay afrux, ad k-ceggɛeɣ. Ay afrux, ad k-ceggɛeɣ ɣer tmurt taqbaylit. Ini-as, ul-iw yeččur. Ul-iw yeččur. Hey! Akka. Akka i d-nnan, akka ara nini. Akcem s axxam, daxel ur ddar. Akk Iṛumyen. Ad tkunfinim, ah? Ugadem akk ad temmtem, ah? Avirus-agi d nekk i t-id-yesnulfan. Ḥmed Aberkan i wen-d-yesnulfan avirus, ay Iṛumyen. La preuve, ha tekcem akk s axxam, aql-a telwaḥ deg iberdan. Ih. Yelha, yelha ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ. Ad ken-id-sɣefleɣ akk cwiya, a sidi, ha? Yelha ad tferḥem akka cwiya. Neɣ ala? Akkagi ad nekkes, ad nejreḥ akk wid i ɣ-d-ireggmen acḥal aya. Ha? Ččureɣ les puces électroniques. Les mouches, les mouches, mačči des puces. Les mouches électroniques. Rekḍeɣ-awen ɣef lɛella, ha? A ccmayt, ha? Ay arraw n ccix lǧameɛ, ay ibaṭaren. Ha? A wen-skerheɣ lḥayat-nwen. Bla Rebbi-nwen, a les indicateurs. Ar ken-ssufɣeɣ i tmurt taqbaylit. Kan ad teqqim ddunit dqiqa. Ay arraw. Ẓer teqjunt. Ad naweḍ ɣer taddart-agi daɣen, tagi. Kkret fell-awen! Kkret, ɣiwlet! Acu tregglem s axxam? Avirus ulac-it tura, yeṭṭes. Ruḥ ad tḥewsem, ruḥ ad tceḍḥem. Hada, rewlen akk s axxam ay atmaten. Ḥaca Ḥmed Aberkan weḥd-s, ha? Ɣelqen akk ṭṭwiqan. Ay, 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 ay. Nekkini ceggɛen-iyi-d ad ɛeggḍeɣ bac ad tkecmem s axxam. Kunwi aql-aken tkecmem akk s axxam. Ad as-kkseɣ l'écho-agi bac akkenni ad teẓrem avirus-agi. Mmi-s n leḥram, yuɛer. Yekkat kan Leqbayel. D aya. Ih. Avirus-agi inulfa-d kan i yimeɣban. Inulfa-d kan i wid ur nesɛi ara leslaḥ. A tawaɣit-ik ay ul, isem iquqer-it weɣyul, acimi? Mi s umeɛruf yettseddiq, sedqi medden ad t-cekkren, d anifi, d anifi. Ay dderwec Ḥmed Aberkan. Ad nejmaɛet ad trebḥem. Ad d-ina Rebbi n weltsam. Ad nejmaɛet ad trebḥem. Ad iẓẓan, ulac seksu, ulac ddwara. Ad tesli Rebbi lmeɣrud ad ken-iwten. Tanemmirt-nwen, xelɛeɣ ciṭuḥ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Ihi, ar tufat. Aql-i wwḍeɣ s axxam nniḍen. Tanemmirt. Ẓer, tura amek ara steqsiɣ akkenni. Ah, dayen ufiɣ. Hop. C'est bon, normalement. Hop. Oh, yugi. Ah, ça. Ok. Ok.